Nang ngegyo anay sao, ayatem dagiti gagayem mo, ngem guraem dagiti kabusor mo. Ngem ita ibagak kada kayo, ayaten yu dagiti kabusor yu, ket ikararagan yu dagiti mangidadanes kada kayo. Tapno agbalin kayo nga anak ni Amayo sa dilangit. Tapada-pada a pagranyagan na ti init na kadagiti naimbag, ken kadagiti dakes at tao. Mangted iti tudo kadagiti agaramid iti naimbag, kastamet kadagiti agaramid ti dakes. Masapul nga rod nga awan pagkurangan yu, akas ken ni Amayo sa dilangit nga awan pagkurangan na. Naimbag a Domingo tayo aming kakabsat, iti ebanghelyo ni San Mateo, intayo nang ngegan, ngayaten tayo dagiti kabusor tayo, ken ikararagan tayo dagiti mangidadanes kada tayo. Iyawis ni Apo Jesus kada tayo ti panagpipinakawan, ken panagiinnayat, tadaytoy iti pagayatan ti Apo, iti tumunggal maysa, ta saan laeng nga panagisubot ti aramiden tayo, kadagiti nakabasol ken mangidadanes kada tayo, taawan pagturungan na, no diket mangted iti riribok iti biag tayo. Taawan kay papanan na iti panagisubot. Alawen kakabsat, tao tayo amakuna, ammo tayo iti agibales ken makagura. Ngem addamet latta iti paglukningan iti puso tayo, ngem maamiris tayo amin dagitoy, nga dakada tayo iti grasya iti Apo. Kayat kuman nga iburay nga rod, tinapagmen namen naak, babaen ti panangyarig ko, iti kabibiyag ko, iti daytoy sao ti Apo. Nakad-ado na pasamak, ken ado a sursuro iti biyag ko, amayan natop iti daytoy nga ebanghelyo, ngem pilyek man tay kapintasan, iso ti panangited iti pamakawan ken panagayat. Dimteng iti trahedya iti pamilyami, iti pimanaw ni amami, akas maysa nga inosente nga ubing, agtawenak idin iti walo, na ipmatangak man ti panangisina ni amami iti pamilya, ket linipat na kami. Jakman mautob no apay ana obrana kada kami, agingga iti panagdakkel ko, saan ko amalipatan dayto. Iti dayto apasamak, adupay iti mangidadanes akakabagyan mi. Iti unos ti biag ko, saan ko pa'y anangigan iti panagdawat na ti pamakawan iti amak. Ngem kabayatan iti panagdakkel ko, adaninanang mi idi anang baybayabay kada kami ngagkakabsat. Inmulit na iti puso ken panunot mi, ani amami, amamin tulatta, oray man pa'y nubalbaliktaden mi iti lubong. Inpakita na iti realidad ti biag. Insuro na kada kami, asursurwen mi iti agpakawan. Gaputa kasapulan, tamamate isuna, adakkel ti maubraan mi, no ammumi iti agpakawan. Nang nangro na pa'y malagip ko launay, asang-sang kamaysa kami amang ikarkararag, iti panagbalbaliw iti amami. Ita nga agdama kakabsat, mapneka kon no anyaman ti adda relasyon mi ken amami. Uray man pa'y no saan nga agnanaed iti pagtaengan mi. Iti daytoy apasamak na panunot ko, nga iti panagpakawan iturong na tayo amang iwaksi, dagiti dagensen abagbagkaten tayo, iturong na tayo ti panagkikinapya, tadaytoy iti rumbeng amang iturong kada tayo, iti relasyon tayo nga agkakabsat. Saan gayam nga agraira iti gura, nga agbiag tayo nga agpakpakawan. Ngem indengan na ket di ti panagiinnayat ken kapya, nang nangro na unay, pabarwen na ti relasyon tayo ti tao, anang sakit, ken kastapayen, han tayo nga umadayo itinakem ti Ama. Akas kinuna ni Apostol Santiago, saan amagunod ti pungtot ti tao, tinalinteg a pagayatan ti Diyos. Ta naamiris ko, ken karit launay itaakan ito,
Akas may sa seminarista, napataglaunay daytoy apan nagpipinakawan, ken panagiinnayat, tadaytoy met tibagkatekon, tapno iti kasta agayos when makita kanyak, nga ibibiyag ko dagitoy dua abilin ti Apo, tapno iti kasta agayos kanyak daytoy abilin, tapno maiyalati ko iti padak a tao iti aglawlaw ko. Ngamin iti panagayat, panagpakawan ken panangikarkararag, iturong na tayo iti napudpudno nga anak ti Dios. Kamaudyanan na, daytoy iti tulbek nga agbalin akas ken ama tayo sa dilangit nga awan pagkurangan na.